Assalamualaikum dan salam sejahtera Kembali lagi kita dalam podcast Belakang Pentas ha, Dia boleh lah, podcast Belakang Pentas pun boleh Belakang Pentas podcast pun sama je Bersama saya MK Rizwan dan juga Kak Jen <laughs> Dia dah biasa kan, dia dah biasa yeah, yeah. See dia... I know my name already After 9 weeks I already know my name Yes uh, Hari ni kita ada banyak uh, Bukan banyak lah, hari ni kita nak kupas topik-topik yang saya rasa macam kontroversial dia kat Jen Tak, tak adalah For maybe you lah <laughs> Che, But I don't feel anything Che. Okay, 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 One okay. <laughs> yes. Malaysia ada berbanyak bakat Tetapi mereka perlu bimbingan Dan cara untuk mengilap uh, Bakat itu kan hmm. Uh, ramai yang ada kebolehan Tetapi bisnes muzik bukan Hanya muzik mm -hmm, betul. Tetapi melibatkan tahap Bermain music, musicianship, mm. persembahan live, gaya komunikasi, hubungan dengan peminat, berdepan dengan media macam-macam yeah. lah. Betul. Uh, bands adalah unik pasal ia melibatkan watak individu, mm -hmm. perasaan, wawasan beberapa orang bukan hanya yes. seorang aja. Yes. Yes. So yes. as an artist you one fellow, you can decide what you want to do, you jalan aja. Mm. Mm. Tapi a band is a bunch of people who are almost like married together. Oh yes. So, mari kita bincang perkara-perkara yang penting untuk menubuhkan sesebuah band. Okay. Wan, awak dulu. Saya <laughs> campak, notice saya campak it at him, okay? Entahlah Kak Jahin, saya pun tidaklah terlalu experience dalam dunia-dunia ni, dunia apa, perbandan ni. Perbandan. Lah. Uh, I mean, yes, uh, I agree bila dalam band sebab kita ada banyak individu dalam band tu, So, of course, dia akan melibatkan banyak apa orang kata uh, keputusan uh, bergaduh itu adalah benda yang normal lah dia macam family lah a band is like a family uh, bergaduh adalah benda yang sangat-sangat normal tapi kalau tanya saya uh, saya rasa it's healthy kalau band tu i mean i i'm i'm the apa orang kata I'm macam believer of bila band tu dia kena ada satu ekosistem lah Kak Jen. Bukan ekosistem lah. Dia apa? Dia macam orang ni Biar dia Orang ni speciality dia Benda ni Orang ni speciality dia Benda ni I mean Tak boleh dalam semua band tu Semua penyanyi Betul ha, Dia jadi lain pula kan Dia jadi Macam K-pop idol pula Idol <laughs> laksin, Idol eh Idol eh <laughs> Idol Idol Tapi uh, Ya yeah, sebab Band Kita ada gitaris Kita ada drummer Kita ada uh, uh, Penyanyi Kita ada keyboardist Kadang-kadang lagu dalam sesebuah band tu jarang ah saya nak jumpa band yang semua orang dalam tu buat lagu. Ya. Yeah. Biasanya mungkin ada dalam satu dua kepala je yang sebenarnya buat lagu. I mean in term of creative direction biasanya akan ada seorang yang dictate benda tu. Saya tak percaya kalau semua orang kat dalam tu pun bergaduh-gaduh nak buat music style yang macam mana dia I, I mean is it, possible tapi saya rasa benda tu susah nak works. Biasanya memang creative direct direction ditentukan oleh seorang ataupun dua dalam dalam sesebuah band. But the rest of the band tu I would say it would be healthier kalau ada seorang boleh buat management, ada seorang mungkin boleh buat account ke, Press, kan? uh, media. Ah uh, media ada seorang mungkin pandai bercakap sebab kadang-kadang kita anak seni ni bercakap tu bukan benda utama kita. I mean bukan skill yang paling menonjol. The reason kenapa kita berkarya Sebab kita tak boleh bercakap <laughs> I mean The the music lah Menjadi medium kita Untuk sampaikan apa benda Yang kita nak sampaikan lah. So it's it's quite common Bila kita tak boleh cakap Tapi kalau dalam band tu Ada orang yang memang Boleh bercakap Boleh buat PR Which is Saya rasa benda tu akan lagi Mengukuhkan band tu lah But I rasa there's A lot more other things uh, Arrangement Yes yes uh, Betul Pilihan lagu uh -huh. uh, I think the number one thing is uh, kepala mesti sehaluan. Yes. Uh, in the type of music that you like to play. Bukan satu nak main jazz, satu hmm. nak main country western, the other one wants to play metal lah. then betul. we're going to be in trouble betul. lah. Betul, I mean, mungkin dalam individu dalam band tu, mungkin dia boleh ada preference dia. Mungkin seorang ni dia suka muzik macam ni, seorang ni suka muzik macam ni. Uh, tapi bila ada satu kepala yang semua orang boleh agree, which is benda tu lagi, pada saya lagi cantik sebab semua orang ada influence masing-masing So everybody boleh letak dia orang punya music preference on the table Itu yang membuatkan band tu unik Because sound yang terhasil daripada semua orang tu ha, mungkin orang ni taste dia, dia main gitar, solo je keluar bunyi dangdut. Solo je keluar bunyi dangdut. Instead of dia nak lawan benda tu, might as well buat, buat ah, ha, kau main macam mana yang kau rasa je. So at the end of the day, band tu, katalah dia main metal. Tapi solo gitar dangdut. Rare tu. Ha. I mean... Okay, this when is this band coming out on? <laughs> <laughs> uh, saya pun tengah mencari lagi wakil-wakil uh, uh, band yang mungkin macam ni. Uh, mungkin boleh jumpa saya ataupun Kak Jen. Kita buat band yang tu. <laughs> <laughs> But I, I think... Um, It is important that everybody has their own their own input. But mm -mm. at the same time, somebody has to take control. If tak, you'll be forever arguing. Yes. In, inside the band. Agree. Um, for me, the most important, I think, the the basis, asas, dear, is everybody has to respect each other. Yeah. Uh, sure. As in as in performance ability, uh, coming on time. Mm -mm -mm -mm. Uh, yep. understanding why certain choices are made you have to respect uh, every everyone yeah. else lah true, in true. the band itu itu pentinglah Kak geng sebab band kalau tak tak respect memang saya tak rasa band tu akan bertahan lama at true. the end of the day memang akan akan um, pecah juga dan cabaran terbesar lagi like satu band ni bila kita buat band adalah um, Hal itu tuju tu kan, jen. Sebenarnya hal itu tuju semua orang tu uh, sama ataupun tidak. Ha, itu itu satu benda yang sangat susah dan over time bila kita masing-masing dah membesar tu, I mean this is quite Taste common. Change, ha. Taste right, change, yes. then commitment change. Yes. A sure. lot of things changes. Tapi if we are not willing to evolve together with our bandmates, the nature of setiap orang punya life, Benda tu akan membuatkan band tu akhirnya dah tidak tidak apa orang kata. Tidak berada dalam satu unit lagi dah. But ha. like you said lah, it, it is it is difficult. Misal kata somebody might get married first yes, and yes. have other commitments uh, uh. or have a job. Betul. Or, so yeah, memang betul pun. Um, that that is very very important that you sehaluan and that you understand you are a family betul, lah. Betul, you are betul. are a family and you have to yes. understand each other lah. And also communication uh, is key. Uh, sebab kadang-kadang mungkin ada band yang jenis macam uh, dan dia macam macam family juga kan kita kena communicate among family bila kita berahsia, kita simpan kita tak bagi tahu kita kita tak treat um, kita, dia ibaratnya kalau kata dalam family tu parents tu kalau dia tak keep anak-anak dia tu in the loop nanti anak-anak tu akan rasa left out Betul. ha lepas tu dia dah start tak participate dalam band tu i mean band ni sebijik macam family so if you start a band anggaplah itu you punya family So, kalau you start a band because of sekadar nak cari, okay, ini kita main together so that kita boleh charma itu I, I don't think that's easy lah. Yeah. I mean, band tu apa yang membuatkan dia unique adalah bila semua orang dapat contribute input kat dalam tu. Setiap band ni, dia akan berbeza sebab orang yang ada dalam band tu. Even contoh kalau saya ada uh, band ni, lepas tu saya join another band ni, saya akan different sebab saya akan bersama dengan orang yang berbeza dalam tu walaupun saya boleh carry saya punya, maybe saya carry saya punya classical influence or traditional uh, punya. But actually influence. sometimes I think that's a very big plus point when you have members of bands that mungkin play in other bands, mm -hmm. yes. but they. They are open. The influence is more open. Yes, so betul. they can bring in... An influence to this band... And the other band. Yes, both ways yes. actually. Itu yang membuatkan... Sound band tu akan jadi unik. Mm, betul. Uh, dia takkan sound macam band lain. Walaupun... Betul. Dia ni rock band, ini pun rock band tapi bezanya adalah because uh, mungkin gitaris ni ni cara dia main ataupun mungkin bassist ni influence bila dia main keyboardist mungkin bila dia buat line je akan bunyi macam gospel ke apa benda. I mean rock band bunyi gospel. Uh, yang ni mungkin keyboardist dia jenis sebenarnya main akordeon kat kampung main traditional. Uh, jadi bunyi gazal sikit dekat dia punya. So itu yang membuatkan unik dua-dua yes. ni rock band kan. betul. Yeah, Um, I think the the other thing that that bands need to be aware, they are they cannot terbuka pada kritikan. Oh yes. Because if you take it personally, you mm -hmm. end up arguing. Yeah. So kita selalu ada people that is going to pass comment. Mm -hmm. uh, tapi asalkan it's kritikan membina, we should accept. Mm -hmm. Because there's always uh, selalu ada ruang untuk penambah bahikan yes. for everybody mm -hmm. anybody can learn yep. so I think there's a there's a fine line between keyakinan and sombong bodoh oh, so yeah. it, it is a really fine line so you have to understand that mm -hmm. you should accept uh, kritikan yang membina Take it back and think about it. Don't yeah. react. Jangan knee-jerk reaction. Eh, engkau jangan jangan cakap macam tu. Mm -hmm. You have to think about why is that person telling you that thing and go back and think about it. Yeah, If yeah. you don't agree still, then luahkan kenapa you tak agree. Mm -hmm. But you have to be open to it lah. Yeah, ha? yeah, true, true. Um, and okay, Kak Jen, itu kita bercakap pasal. The band bila dia uh, You know, quite general lah pasal band tapi Perjalanan untuk sesebuah band tu daripada point A ke point B tu Sebenarnya yang mungkin ramai tak tahu Is not as easy uh, I mean a lot of thing yang Kita bukan cakap hanya Ilmu ataupun dia kena Apa upgrade dia punya knowledge ke apa benda tapi like Susah nak jumpa band yang bertahan like saya tak tahu Maybe 30 tahun 40 tahun Jarang lah nak jumpa band yang yang begitu Confirm mesti ada isu punya I mean Kita ambil contoh lah eh Band-band yang macam Band besar rock kita kan Dah big name Lepas tu pecah Lepas tu Ada, ada band yang macam Tak make it pun <laughs> Belum make it dah break it But Kak Jen What What is the common thing Yang Kak Jen nampak Benda yang You know Perjalanan band ni apa yang stop dia orang ataupun apa yang membuatkan dia orang ni tak boleh nak grow I think like you said lah the the biggest factor is that as time goes by bila masa dah berlalu taste akan tukar mm -hmm. That's the number one thing somebody might just suddenly like to yes. to prefer to play my rock this way rather than this mm -hmm. way uh, and also their priority in life lah Kadang-kadang yeah. the priority is to make money. Kadang-kadang mm. the priority. That's why a band is so difficult to balance. Mm. Ada rockstar yang tak nak datang rehearsal. Ada yang oh, yeah, uh, yes. datang awal. Ya, yang, yang um, duduk menunggu semua orang. Mm -mm. Ada yang buat homework. Ada tak buat homework datang situ. Eh kita main lagu apa? Lah? Mm -mm. key apa? Lah. Uh, so we have this problem all the time. But I think. Sometimes the older you are, the more uh, balanced you are in your approach. Mm -hmm. Tapi bands always, you have to be young to be in a band, to have that <laughs> energy. So you end up being in a band about 16, uh -huh. 16 or 18. I mean, you look at Bangface. Bangface yeah. dah bertahan berapa lama hujan, yeah, for yeah, example. Yeah. Tapi dia orang dah gone through that love-hate relationship, dah baling, dah merajuk, dah apa ke benda. But now they understand that they are together as a band hmm. for a reason. So they are accepting. Okay, Aji hmm. has to find his way in in UK. Uh, Nor has everybody starts to have an interest. Outside the band, mm -hmm. so that it can balance the band out. Mm -hmm. uh, Nor has Hikari Riders, AG is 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 uh, in UK, Am mm -hmm. um, and and uh, ni, they're doing different things. So, is uh, I think it's balancing it out, and it's important that every single member of the band has something else to do. Mm -hmm. Sekarang ni is important for people to have more than one income stream. Mm -hmm. And as a band pun, I rasa sama juga. You, you awak kena Ambil kesempatan of being a big name band to do something to do else, something to do business, better. you know. So adakah dengan cakap macam tu, adakah maksudnya main band ni tak sustainable, Kak Jen? Um, it's not easy to be sustainable. The the biggest income that you can make sebagai band is to perform live mm -hmm. because yeah. you're you're earning big uh, big money. Tapi market kita nak main live huge big shows yang akan bayar lebih duit. is not easy because you same audience all the yeah, time yeah, kita bukan true. like the US ke China mm. ke you to go from one place to another place is night flight lima jam yeah. kind of situation <laughs> kita berjalan kaki and night uh. kereta dah sampai uh. next town so um, it's a little bit different kita punya ni idea is a little bit different that's why we have to really think out of the box mm -hmm. what else can the band do uh, besides uh, coming out with album, writing songs, uh, endorsements, um, coming out with uh, a live performance concert tour. Mm -hmm. So there's a lot of things that you constantly have to think about. And then nowadays you have social media. Yes. Another additional problem near too is, is social media, which can people that are not even. In the band, is some guy shooting for you because you never remember you are mm -hmm. too busy concentrating on your performance to atas to shoot. Mm -hmm. So you need a full uh, recording team, uh, a VT team, uh, a photography team. Yeah. So yeah, it, bands to last long often become businesses. They become not only families but they become corporations, lah. So uh -huh, kan? yeah, ini, ini benda yang, I mean. Uh, memang kita boleh start cowboy kan eh? rock and roll kita yes. jalan je kan okey empat lima orang kita buat band but depending on what you nak achieve kalau you memang nak berkarya dengan band tu and go further memang it has to grow lah in a sense yang macam daripada you so partnership lepas tu you jadi partnership lepas tu you jadi sendiri berhad i mean it, it is growing to a level yang kalau you betul nak sustain yang semua orang dapat cari makan dengan band tu you have to grow And, and when you dapat mencari makan as a band mm -mm. That's when the band is more likely to stay together Because yeah, you are comfortable You though. are earning money from from, the from your yes, art yes, Yeah. Yes, yes. So so um, you have to help each other lah, As mm. all five of you You have to help each other uh, across the, the finish line You can't just Like four of you are comfortable One fellow mm -hmm. not comfortable Believe me, the one fellow not yes. comfortable is going to walk mm -mm. So what I normally try to tell bands is Y y the, the best thing that you can do for each other is to stay together mm -hmm. for the longest time because the, the more you you do something, the the, the bigger you will become. Whether yeah. you're a search wings, I mean, how long has search been around or wings been around? Mm -hmm. It's been around forever like 30 years, no more, mm -hmm. 40 years. We, uh, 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 search was playing even uh, when I just got into the business, I think 40 years already, mm -hmm. at, at least. So, when you think about that kind of journey. And they sudah berpecah lah, rujuk balik mm. lah, <laughs> uh, meet, lost one person. So, I think it's important that although your priorities change, mm. you still understand that you stay together because you want the band. Yeah. Right. yeah. Tapi tapi kajian, um, I mean, saya tahu banyak band uh, yang ada dekat Malaysia ni yang dia start untuk collapse bila Uh, melibatkan quite a big amount of money I mean when it come bila money start coming into the equation this is where the band akan banyak masalah uh, so apa kenapa eh Kak Jen rasa kenapa benda tu like it, I think you're right in a way if they didn't uh, uh straighten out the issues early about the money and mm -hmm. and who gets what even rights so they can argue yeah, yeah, about because the, the rights may belong just to the singer song or uh, the mm. songwriter rather yeah. uh -uh. and not even to all the band members although all the band members did arrangements mm. or, or stuff like that so um That agreement, I think, must be reached really early, so that when the money comes into the band eventually, mm. orang don't expect that that money belongs to me. Yeah. So, so all five, six, four people inside the band there thought that that's my money. Mm, yeah. Uh, and and I think there should be money that is kept back in the band to roll for mm. other purposes like touring or emergencies or it, It literally has to be treated like a business. Yes. Uh, all the big bands have a business. Uh, But that's the thing, Jane. I mean, saya kenal band-band, especially uh, independent bands. No bands yang saya tahu yang jenis macam start-band start, -start je dah ada black and white. Nobody uh, no, no, likes to. No, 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 <laughs> no. That, that's quite normal. I mean, that I, I agree is uh. nobody is thinking about that because you do the band because you want to fun. Yes, yes. Kita uh, tak nak masuk-masuk band, nak kena buat all this agreement, uh, nak kena top up dengan mana Okay, here's the, the NDA, <laughs> here's the contract, here's the thing, and don't <laughs> don't ever claim anything from me again. Okay, <laughs> uh, so, how lah? I mean, at where you kena draw the line yang okay? Now, guys, kita dah kena start bercakap pasal. I all think this as black the band agreement. is growing, uh, you it will come about um, who is going to be the with press, mm. who is going to make statement, how are you going to make statements, who uh, who is going to earn what money. I think eventually it might it might not be straight out you're going to start doing it because you, like I said you do it for fun, you try try, you mm. try testing all, mm -hmm. but. Yeah. It doesn't start to become serious until you start making money. Yes. or you became suddenly uh, tomorrow you are michael jackson then then is everybody but you have always have to remember the chance for that to happen in our business is possible It's possible yes i, I nobody knows who you I, I might be sitting next to the next michael jackson right now uh -uh. I, I also don't know so um, yeah, we always have to be prepared for the eventuality to happen. Mm. lah. Kalau, kalau terjadi benda tu, we need to seriously sit down and, and talk about it. If not, baik kita jangan go forward because we're wasting time. Yeah. We're wasting everybody's time, you know. because bila kita invest kita punya masa dekat band tu, maknanya kita nak that band to, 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 go grow, forward, yeah. to grow. Bukan kita nak buat main-main after, after hmm. three or four years, you want it to go somewhere. Yeah. So, if you want it to go somewhere, you have to be sehaluan in that aspect mm -hmm. is where do you want this band to go now. Yeah, yeah. So... No, talking yeah. tadi, bila Kak Jen mention pasal uh, who's going to berdepan dengan press lah, apa semua tu. I mean, is it necessary to have uh, you know, bantuan ke, uh, bukan bantuan lah, macam maksudnya recognition ataupun adakah patut untuk make connection with press lah, with I don't know corporate ke, apa ke. I mean it's not necessary if you manage to find a manager all well and good your mm. manager can do all of that stuff for you Tapi if you don't manager yeah. and sometimes uh, you have people who don't trust their manager and then mm. the manager don't trust them and then uh, things mm. will, will happen but uh, obviously the business side is much better if the manager deals with it for any artist mm -hmm. uh, it, it's really hard for you as an artist to go there and say "Hey, where's my money Hmm. You you, yeah, you yeah. can't. You need somebody to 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 be the lah. hit lah. Or, to be the most. I'm not going to sing this song. Like yeah, the, yeah. like wedding will ask you. Here's a list of 10 songs that we want you to play. And then you look at it. And uh, as a band Hujan, you're not going to be suddenly playing don't know what love song, right? You'll yeah. be like, betul. Yeah, betul nih. Mm. So you need somebody who go. Guys, this this is not suitable for it. Here's mm. the playlist. Uh, you decide from this bunch of songs uh, which songs you would like the band to play. Mm -hmm. I mean, uh, and it always, of course, artists are more emotional. Mm. The manager is more cool and calm to deal with a, a corporate client or so. So if, you, if somebody doesn't want to do something, you can literally. Tell them, uh, guys, it doesn't make sense. Mm. You hired this band because they're this image. Mm. That can You want to change the whole mm -hmm. image to yeah, yeah, just yeah. to to suit your product. Mm -hmm. So, um, yeah, you probably need somebody to help you. Even berdepan with press and stuff like that, you do need a uh, somebody that's going to mengajar you. It, it it does. If you're going that direction, if you want to go in the direction of of mainstream. And please people do not get it wrong. Mainstream is not selling out. Mainstream is figuring out how you make your music popular. popular Yeah. How you make it more open to more people. So if you are heading trying to run for the mainstream route, you can faham. There's no hard and fast rule for anything in this business. But there's a jalan, there's yeah. a char jalan. If you want to go there Means you have to berdepan With press mm -hmm. You have to go For the interviews If you don't go You, you, you might as well Don't do lah You might as well just yeah, Stay yeah. where where you are so, so Menarik juga Bila Kak Jen Saya selalu macam Apa dia cakap Saya petik atas tu Dan kita uh, kembangkan lagi <laughs> Mampus I mean uh, Ini Mungkin tak ada Kena-mengena kena sebenarnya Dengan band-band punya -band Issues Which is um, Kita selalu nampak Music industry ataupun music scene landscape dekat Malaysia ni dia ada dua jenis. Satu uh, underground, satu lagi mainstream. Now, beza ke underground dengan mainstream ni? Apa sebenarnya? Adakah kalau you duduk kat underground, you boleh berkarya dengan tanpa batas. But then bila you go mainstream, you kena jual you punya filosofi ke whatever you punya kepercayaan untuk you berkarya tu. Is it is it the case? Um, If you if you decide that you want to go somewhere, meaning which mm. uh, I decide I want to go to holiday in Japan, mm -hmm. I'm gonna realize that if I go to Japan, I'm gonna have to do a lot of walking, mm. and I've got to take uh, take the train to go here and there. Mm -hmm. I'm, n I'm not gonna be able to just jump in a car and say, ah, mana and to okay. Mm -hmm. But so. <laughs> you know that you go there you're going to have to echo chara orang. It's, mm -hmm. a, it's the same thing actually that there is a system and there is a way to, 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 to go in there and as you go along your, your own your, you yourself are going to figure it out mm -hmm. uh, mm -hmm. and, I, and i say to myself it's not selling out it's just that you want to go there. Mm -hmm. If I want to go there, you can't stop me from going there because I, I want. I, I want. So if, whichever way I'm going to get there, I'm going to get there. Mm -hmm. Whether I want to make sure that my metal music is going to remain metal, and I don't care, but but I'm going to have to care because I care about getting there. You mm -hmm. see. So. Um, but does it different Staying there and going there, does it differ in terms of? I don't know your target market ke or uh, the target market will be definitely different uh, your possibility of in earning uh, more income may change but then having said that there are bands that have not gone not gone there mm -hmm. uh, but been maybe playing around that area mm -hmm. Um, Masdo, for example, mm -hmm. or Bangface, for example, Bangface mm -hmm. has gone into a, an international label and come out of an international label. So, um, but they haven't changed their music that that same, much. Yeah. It's still, it's still that pop punk yeah, music. It's is still very Bangface. Still Bangface. Yeah, bunkface. yeah, yes, correct. So, yeah, it's about figuring out what what makes your music popular or. Acceptable mm -hmm. to more people. Mm -hmm. uh, if it's not acceptable, maybe it's a lot harder. And it, it's not only about the music, sometimes it's about the production quality mm -hmm. as well, yeah, yeah. about how much attention you pay. Because people from mainstream are very used to perfection in terms of production mm -hmm. perfect pitch, perfect sound, mm -hmm. uh, nice and round. Um, But again in international waters, you've seen bands Nirvana, Foo Fighters, they go ahead on their terms. Uh, what they do, Sting, mm -hmm. they're not playing pop music, mm -hmm. but it's been made popular. Their style has been yeah. made popular. Adakah orang dikira bermain di lapangan mainstream juga? Yes, yes. Foo Fighters is definitely mainstream. You're gonna listen to them; and they sound mainstream to me. Yeah. So I mean, it's because more people accept their music. Mm -hmm. Of course, they're not as mainstream as Taylor Swift or Ed Sheeran. Yeah. I mean, that yeah, one is too max, popular But, la, but it's because yeah. of the genre that they're yeah. playing. Yeah. The genre is pop, so therefore they are main, yes. mainstream. But yeah, I think it's, it's very much determine the direction mm -hmm. that you want to go, and where you want to go. Uh, do you want uh, to maintain your sound the way it is but you want people to, more people to accept you still have to go through the process of uh, going into media and stuff like that mm -hmm. even if you want to maintain your sound ma uh, maintain your sound as metal or maintain your sound as as, as punk or whatever your, your mm -hmm. genre mm -hmm. is you, you still need to go to press if you want to mm -hmm. go one up um and you want more people to listen to your music you true. still have to go there true and and also untuk um saya tarik balik ke kita punya topik asal tadi i mean mungkin ada ramai lagi yang belum tahu eh pendengar-pendengar ataupun penonton-penonton yang menonton di mana jiwa anda berada macam DJ pula bila kita tengok sesebuah band perform uh, sebenarnya yang kita nampak tu hanyalah the front line the band members tapi uh, benda yang Kebanyakan tak realize adalah biasanya setiap band akan ada crew Contohnya macam uh, Gitaris dia akan ada gitar tech dia Kita panggil gitar tech Lepas tu kadang-kadang ada band yang memang bawa dia punya sound engineer sendiri Ataupun dia punya monitor engineer sendiri Not just that ada yang bawa uh, Photographer and videographer sendiri I mean kalau kita tengok dekat social media band-band yang kita follow kadang Kalau ada video yang proper tu ha, Maksudnya dia orang ni memang bawa team So uh, A band is not just the performer yang terpentas tu. Ha, uh, Bila band tu perform tu, memang akan datang satu package. I think when when in the beginning, of course, you won't be able hmm. to have that that kind of package. But you can always get friends, friends to, uh, help to help out. you yes. to help you carry your stuff because sometimes guitarists you need you're bringing more than a single guitar. Yes. Uh, you need. to have that guitar tuned yes. and ready to rock and roll uh, just in case you break string mm -hmm. so the, the, sometimes your your drummer needs help to yeah. set up his drum set so uh, you can get friends to help you some even get other musicians there have been other musicians Performing, who session yeah, yeah. for uh, not session uh -oh. but like, uh, set up for or uh -uh. crew for the for for uh, bands uh, Limin is one of them. He's mm. he happily there. There is no shame in crewing for uh, for a band mm. or taking uh, taking tack, for a band because you learn so much. Yes. yes. When you tech for somebody, you yourself meningkatkan your knowledge about Betul. what happens on top of stage. True. I mean, most bands go up there and when you gig, you don't even know what a monitor is mm. because you can't hear jack shit. Oops. <laughs> <laughs> yeah, when, when you when you get on top of stage, you can't hear anything. Mm -hmm. You are playing with what you know. You're, you're playing. Mm -hmm. Some some people play harmony guitar; they can't even hear the other guitarists there. Yeah, yeah, but um, as you go on, yes, you need to start thinking about this. Mm -hmm. You need to start thinking about having a monitor engineer, yes. a front of house engineer, because you want to control the quality but, uh, of your performance. Again. Performing live is the most important thing that uh, um, artist can have. Yes. You, you jual diri dekat atas pentas tu. Your MLM starts, uh, your multi-level <laughs> marketing starts when you get on top of <laughs> the pentas. You the jual. moment you masuk, the the time, uh, the clock, the timing dah start kat situ. Yeah. Uh. You, you you jadi salesman bila diri dekat yes. atas pentas. Because if you give people a good time. They automatically become your fans yes. for life. They don't like you just for that one song that mm. they heard on radio. You know, they like you because they enjoy themselves watching you live. That emotional yeah. connection again, which we talked about last time. Um, but and to get there as a band is not like a singer. You know, your mm. singer, you go back, you press the minus one, and and you can. Practice or mm. you press the band rehearsal. You can practice. <laughs> this one, when you practice, you need the whole you need band the whole, Yes. So, so it's way different. Uh, the charter yes. uh, and and the kind of commitment that you need. Mm. Practice definitely makes uh, perfect. Yes. Yes. And. Honestly uh, this is my biggest piece of advice for bands is saya faham awak mungkin boleh rehearse sekali seminggu sekali because awak kerja awak ada komitmen lain awak bersekolah awak jangan kalau awak nak serius ya yeah, awak jangan masuk studio dan lepas geram wey dapat yeah, yeah, main yeah, music yeah. gedang ha. gedang gedug I cannot hear the bassist the bassist cannot hear yes. the keyboard player the keyboard player cannot hear the guitarist You need to be able to hear each other so that you can tell other people playing wrong notes. Mm -hmm. Because uh, the the hard part about a band that doesn't have a musical director is okay, we're going to learn this song. Mm. One fellow will hear A, the other one will hear A7, A-7, yes. A. So if you do not have a musical director, means you need to pay even more attention to. who is playing what yes. so you sound really tight on top of stage true true and that means practicing with purpose yes sebab kalau you tak practice dengan purpose tak ada goal yang jelas masa practice tu apa yang akan jadi adalah semua orang nak lepas geram semua orang akan main kuat semua rockstar kat situ yeah. ha at the end of the day tak ada tak ada i mean bila kau orang main tu ha pergilah bila real event kau orang perform confirm cloud punya yes. yes. Sebab sebab kau tak jumpa apa problem korang bila kau perform tu, and then bila tak jumpa problem kau tak boleh nak solve benda tu. And then you argue. Ha, and then you argue. So yeah, checking chords, checking harmony, check tempo, check balance, yes. check everything in the the practice, the practice stu studio. Yes. You do not do all of this on pentas. By the time you hit the pentas, it should be autopilot. Yes. Honestly, ha. you already know the song backwards forwards. You not tak pandang dekat bawah, mana ni, kot, apa ni, eh? where are we in the song, mm. what are we doing, no, it's already autopilot, mm -hmm. so, awak boleh, interact dengan audience, time tu lah, you nak suruh, uh, nak, bermain mata dengan audience <laughs> ke, nak, nak, nampak stylo, main uh, solo ke, it's uh. because you practice like hell, yes, uh, and, and, uh, itu satu about practice tu, which is, uh, important, sebab saya banyak juga tengok, orang yang, praktis tak ada hala tuju ni end up uh, musically korang tak akan improve pun sebab korang tak tak orang kata apa tak critically analyse ataupun dengar apa benda yang kau main. Satu benda yang selalu salah yang saya jumpa bila orang jamming adalah semua orang main kuat. Saya nak tanya Bila semua orang main kuat Apa apa benda yang korang dengar sebenarnya Kalau saya masuk dalam studio tu Saya dengar drum ketuk Macam nak roboh rumah tu uh, Studio tu Gitar pun bukan main Kalau boleh dia belah sampai Terkoyak skin M tu Mungkin dia akan belah sampai tu At the end of the day Apa benda yang korang dengar So be sure Tak payah main kuat-kuat lah Dik Kau duduk dalam bilik Bilik kecil tu je Semua orang boleh dengar Jadi Biar semua orang balance out dekat situ Supaya penyanyi pun Bila nak menyanyi Dia tak terpekik ha, I mean so. You don't have a lot of time untuk practice especially kalau you nak pergi konset kapau pun dia. So make full use of the time lah. Practice dengan strategi, and, and even this balancing in the studio applies live on top of stage mm -hmm, yes. because the the monitor can only go up to a certain tahap. Mm -hmm. He the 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 vocalist is not In an M, okay. <laughs> yeah. he, he, whatever, how loud he sings is how loud he sings. Mm. So uh, that's coming out of the monitor. But you guys can go up to volume number 12, 11, yeah. or 12. Um, yeah, it's hard for an engineer even to balance you out when you're playing too loud. True, so, true. yeah, understand the concept and, and what is happening on top of stage, why you can't hear mm. yourself, how you're supposed to set up. So, And what is the use of all those things on top of stage? Whether you got hmm. monitor lah, side fill lah, front of yeah. house lah. So, un understand uh, the concept of what you're supposed to do. Then you'll get hmm, better betul. lah. So, Saya rasa kan kalau ada orang yang baru nak start buat a band, maybe the best thing yang dia boleh buat adalah you pergi berkenal-kenal ataupun pergi mengendeng den dengan band yang you suka. And then pergi kalau boleh join dia orang punya practice uh, session practice dia orang Or maybe kalau lagi tune You boleh jadi dia orang punya tag Sebab that is where you actually learn Even kalau lah kata Let's say you belajar daripada mana-mana universiti Yang menawarkan program music sekalipun You probably takkan takkan belajar benda ni True. Dekat dalam kelas Okay You memang kena pergi hadap dengan dia orang Jumpa dengan dia orang Sebab Benda-benda yang macam Even kalau you nak start buat band Kita takkan Katalah kalau saya nak buat band awal dulu kan Kalau saya tak ada experience tu Saya tak tahu Oh yang band ni sebenarnya kita ada fotografer I, mean, I mean, a lot of people yang Yang sebenarnya bergerak sebagai team band tu Yang saya tahu saya nak main music Saya nak perform But apa yang Kita nak kena buat sebelum kita boleh Daripada Studio kita practice tu Sampai ke stage yang kita main tu Apa benda yang berlaku in between In between tu Di segi rehearsalnya dari segi you nak kena deal dengan orangnya ini kita belum cakap lagi bila you nak kena start you know buat invoice ke quotation ke you buat you punya rate card mm, ke gosh. all those thing i mean yes. kalau you betul business nak serious the bit, business part, yeah. part like it or not memang tak nak memang kena buat yeah. nah, kalau you nak nak grow further lah sebab at one point memang akan orang, orang tanya rate you No, let best. Have you got a bio? Ha, it, yeah, bio. <laughs> have you got a picture? Ha. Paling, paling basic lah. Okay, ni kalau ada orang yang nak, nak apa orang kata, baru nak start band ni eh. Yeah. Korang dah kena start thinking macam mana nak dokumentasikan yeah, korang betul. punya persembahan tu. Supaya korang boleh letak alias lah, letak kat Instagram. Ha bila tak kat Instagram tu orang dapat bila orang tanya mana bio kita dah boleh bagi yang ha, ni dekat Instagram ada. So ada video yang proper yang korang perform. Ha lepas tu ada gambar band yang proper. Jangan keluar jangan keluar link uh, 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 apa ni client jumpa link yang awak dan nyanyi ke laut the ha. some fan video dah ambil oh yes. my goodness. So <laughs> tolong I mean band is not just the performer, dia the whole team No, Kalau orang yang baru nak buat band ni kena fikir benda tu. The fact that korang akan kena hire lagi ramai team yang behind the scene ah, di belakang pentas. But this one eventually lah. I mean I yes. I, I, very much understand when you start mm. you have nothing. Yeah, you have nothing. But so, kalau kalau let's say tanya kan, uh, bang, so kita nak start dengan apa? Maksud saya, we start kawan-kawan yang boleh buat videografi dan fotografi. Start yes. dengan itu dulu. Yes. Ah, uh, but then korang akan increase bila korang dah start I mean bila music korang dah start bagus and then foto korang profile sebab lagi cantik korang punya foto lagi cantik punya korang punya video like it or not bila orang yang tak tahu apa-apa pasal music dia tengok nampak cun dia akan rasa bank kau professional I mean, I've seen a lot of metal bands that when people see their performance, like who you, mm -hmm. so they fall in love with the performance side of it. Yes. Uh, they may not be metal fans, mm -hmm. but they but the performance, performance to dulu. Yes. So itu penting la, yeah. that you tarik uh, penonton from all angles yes. musically, uh, visually, Visual, uh, uh. your social media, yes. however la. but. Ya, yeah, It, so penting lah sebenarnya benda tu. I mean, um, itu saya berbicara dengan orang yang nak buat muzik. Tapi kalau orang-orang yang mungkin adalah organizer, mungkin yang dengar ni dia adalah organizer. Jangan question kalau band tu mahal. Sebab kadang-kadang band tu datang with package. Dengan soundman dia. The reason kenapa, mungkin ada orang tanya, kenapa nak kena bawa soundman ni? Kita dah sediakan soundman dekat ni. Now, you hire that band probably because the band is good. And the way untuk dia keep menjadi bagus adalah dia keep dia punya sound. Dan the only orang yang faham macam mana nak balance control band tu. Kontrol ya. kualiti sound band tu adalah dia punya sound engineer sendiri. Because sound engineer dia lah yang ada masa rehearsal. Sound engineer dia lah yang pergi masa show. So engineer yang awak hire tu ada masa dia orang rehearsal. Tak ada kan? Ha, jadi jangan question benda tu lah. Ha, so kadang-kadang band tu mahal bersebab. Ha, sebab band tu bukan datang hanya 6 orang nak makan dengan payment tu. Yang datang tu kadang-kadang sampai 20 orang. Uh, yang bawa bajunya ke yang apa ke i mean the reason kenapa dia orang buat macam tu supaya dia orang boleh bagi persembahan yang terbaik uh, and probably the reason why you found that i mean uh, this is sometimes a a two sided thing i mean obviously it mengikutkan keadaan mm -hmm. if it is a if it is a uh, a place that only has one board and and one yeah. band set up of course uh the the organizer is going to want to control the sound yeah, and, yeah. and stuff like that yeah. so betul, betul. yeah kita kena give and take in give the business ha. Ha. so dia dia ada ha itu berbalik kepada yang main band tadi yep. Ha. Yep. kau jangan nak tekan semua organizer macam tu kak tengok <laughs> event kita sebab yeah. tu kena ada manager sebab kita memang kita boleh buat red card red card ni kalau tak tahu dia adalah Uh, kita kalau main akustik tiga orang macam ni ke hmm, uh, Kalau kita perform macam ni, macam ni Sebab kadang-kadang mungkin ada band yang dia memang ada Set dia punya in-ear monitor team sendiri uh, So betul. kalau uh, sh show yang dia buat tu Mungkin show yang besar So bajet pun besar Dia boleh bawa dia punya team sendiri I mean Rate card ni akan tulis lah uh, Kalau you bayar banyak ni uh, Kita akan datang macam ni Kalau you bayar banyak ni Kita datang macam ni Berapa jam performance Tapi Uh, at the end of the day memang rate card tu sekadar untuk menunya saja kan. Macam kita pergi restoran memang kita tengok menu je tu tapi kita akan customise. Ha. Jadi yeah. perlu orang yang tahu macam mana nak handle dengan organizer ataupun klien kita tu. So kalau tanya saya memang saya akan macam at, at some point kalau you dah sampai to that level you kena ada manager lah. Sebab kalau saya jadi orang yang dalam band tu, saya tak nak fikir benda-benda management ni. Saya tahu saya nak pergi practice dan perform, that's it. And a lot of people I think uh, become their managers through friendship and through mm -hmm, following yeah. the band quite long. I think uh, Ipin Faris mm -hmm. who is Bang Faces manager, Laili who's yes. uh, man who's uh, who's Masdo's manager I mean they grew up with the band yeah, so they, they understand know the band, the band no, no, no. very well but at the same time they're technically proficient mm -hmm. they are not band members they're being probably cut in as a band member rate as mm. one extra extra yeah. um, band member. But um, yeah, it's important to have them if you want to go f much further because they uruskan everything. your traveling, your makan, your yep. I mean when you become a professional band, you start thinking about, uh, about all these things. Mm. Your job as the band is to give the best performance ever. Yes. That is your band. You get your music right, You practice uh, right. The manager handles all the business side of it. Mm. um really uh, we can give you no better advice than to make sure you know your repertoire really really well because you tak ada masa dekat atas pentas tu mm -hmm, yep. nak berfikir tentang music awak because you akan berdepan dengan tak dengar apa <laughs> all the technical uh, problems yeah all the technical problems <laughs> audience lagi kuat dari awak pun dekat atas tu You don't even know what key you singing because the audience is louder than you mm -hmm. and then your adrenaline is pumping so there banyak benda yang awak nak kena handle dekat atas pentas tu tapi the pentas is the most important place for you yeah. i would say even more important than the the recording the mm. recording comes kemudian tapi mm -hmm. the On stage is where you're really winning hearts la yeah. for me. Um, and you have to learn, I see a lot of bands young uh, that they have to give 200% mm -mm. to get 100% back from the audience. Yep. You give 100%, they only feel 50%. Yes. You give 50%, they feel nothing. Yep. You, if you're up there trying, trying, and, and, and absolutely not doing anything, uh, staring at your shoes, Uh, don't wonder why audience, unless you're playing shoegaze. Uh -huh. <laughs> if you're playing shoegaze, you can stare at your shoes. But if you are playing any other uh, uh genre, you need to have the excitement and you are moving the audience. Many people come hmm. to me and say, Jen, audience tak best lah malam ni. Um. I'm like, hello, so, siapa hmm. yang dekat atas pentas ni? Audience mm. ke awak? Awak yang dekat atas pentas. You're responsible to move the audience. Mm. Not the audience is responsible to move you, you know. Mm. So it doesn't matter whether there's one person there or ten people there or one thousand people standing in front of you, your ta main too is the same. Yeah. Because you want those people to walk away and say, damn, what a good time. Yeah, yeah. What an amazing band. No matter how many people are there. So always remember that that your live performance and you don't know who is in the audience. That one person standing there could be a big agent from from US for all mm. you know. You you don't know. So just do the best that you can mm. uh, in ev in every condition you can. Uh, that, that's how bands go forward. Yeah, true. You know, kerja saya selalu dapat banyak. Uh, I mean, saya mengajar. Jadi ada banyak banyak student juga yang macam oh. Sure, saya baru buat band lah apa semua tu. What is our next step? Apa semua kan? Jadi, kadang-kadang dia orang tanya soalan-soalan macam... Macam mana nak dapat gig? Macam mana... Uh, I mean... Macam mana nak build repo dengan dengan organizer. So, what say you? What is your answer or advice kepada orang-orang macam ni? The number one thing if you want to come into the industry... Is to be the industry. You have to network. Mm -hmm. uh, kita... Um, In any of the departments I, that we work in, whether we are orang belakang, pentas ke depan, pentas ke tepi pentas, we need to know other people because hmm. we need to work as a team. I'm not one fellow work alone. The band is not going to work alone. You need to know organizer. You need to know engineer. Um, once you have a bad reputation, that's it, Everybody's going. Yes. Everybody gonna, yes. Lah. So, so you need to. Move around. Number one, you need to know other musicians. Then like mm -hmm. sebaya dengan awak. Even playing the same music as you. The second thing is you need to perform to if you can get a slot to perform together with them because. they're going to sell you in the end they can mm. say hey, kau band i, I rasa kita baik call them to play together with us mm -hmm. because they're, they're a good live performer and nowadays that's what's happening to the younger bands people like vota and akta and cream punks all these people are like, like really come into the industry right on the top and other people talking about them gets organizers understanding well wow, you yeah, uh, maybe i should call this band to perform mm -hmm, and when mm -hmm, it yeah. comes to things like rock away and rock the world they are constantly looking for bands mm -hmm. They might uh, not choose you because your figures are low in in your social media, but they might choose you when other people are talking about you. When they say, "Man, have you seen this band play?" Uh, yes. So there's two ways of getting into uh, rock the world. You either got huge uh, social media figures, mm -hmm. or you play damn good. Yeah, yeah. so you make your choice and for people to know that you play them good you have to mix lah with people mm -hmm. you have to mix with industry you have to mix with with uh, organisers if you ask somebody if you uh, uh, want to wait for somebody to give you advice you will wait forever you <laughs> can buat muka tebal and go and ask okay because people in the industry they may look garang but actually they're quite friendly yeah Both so kalau awak segan gun. Uh, the person is not gonna lose, you know, you are going to lose, you yes, know, you're going to lose. The person who has the knowledge and who has the network is not going to lose because they already got whatever they need. It's you that's not going to lose bila you tak uh, beranikan diri nak bertanya mm -mm. Nak introduce yourself. So, introduce yourself and make sure that you have a bio, yes, yes. Uh, a list of songs, and, and if you don't, just say you, you have to brani candy. I mean, there's a there's a time that you have to play for free. Yeah, just to get your name out there. Of course, I don't agree to to you playing for free forever. Mm -mm. But when you hit a certain tahat, when audience is beginning to follow you, when audience is beginning to come for your shows, then uh, that's the time you should at least have a minimal. Um, amount of money for you to at least get yourself to the venue yes. afford to be able to practice properly mm -mm. Uh, it's not demanding but it's just trying to get yourself a, a comfortable rate of course you will not get uh, start getting huge rates until you have popular songs yes. you see in the end and eh, last last in uh, you need the popular songs and uh, popular might not necessarily mean radio hit because i've seen so many bands uh, couple uh, okey mm -hmm. 5000 people in rock the world can sing their songs and their song tak sekali pun dapat airplay yes yeah, yes yeah. sekali pun tak ada tapi 5000 orang boleh nyanyi like. awai yeah, yeah. saya sebagai pengikut band tu i'm going with the band I pun tercengang awai like, how in the world saya pun tertanya kenapa band ni boleh dapat that many supporters and yet not have a single yeah. airplay. why is radio not playing saya pun tertanya yeah. Tapi there's no there, there's no reason in this industry why or where or who or what but <laughs> um those meaning those bands are doing the right thing yeah they betul. are performing a lot so that their exposure is very great yeah. so. definitely bila mereka perform orang lain pun akan record performance dia orang post dekat social media dia orang and then people discover i mean betul. kita dah tak perlu dependent terhadap tv ataupun radio in fact sekarang Probably sekarang ni pun TV pula yang akan cari Kalau orang ni followernya dah banyak Maksudnya Betul. TV and radio pun akan Betul I mean They used to work the other way around You not popular You kena uh, Keluar kat TV Keluar kat radio But then now It's like kau dah popular dekat social media? Ha, TV dengan radio cari kau. I mean, uh, honestly, that's how they got those bands who were chosen from Versus is because that they can perform live. Mm -hmm, yes. I mean, Versus is is based on live performance. If you cannot perform live, then how for you to bertanding at that level? Yes. So, there's always a, a a lot of reasons for you to get chosen, whether it's song performance mm -hmm. profiling. So whatever it is whatever you decide to excel 100% go all out go all out yes saya agree okay. begitu and and i i think the keyword here untuk kajian especially untuk you guys yang mungkin baru lagi baru nak buat band and baru nak you know nak go out there and <laughs> saya suka tadi Kak kajian cakap if you want to join this industry you have to be the industry and of of course keyword dekat sini adalah networking so you kena kenal dengan dengan organizer, kenal dengan suami, eh, especially organizer lah. Nah, kalau mungkin sebab orang tanya kadang-kadang macam tak tahu gig-gig ni buat kat mana. I mean, kalau orang yang selalu pergi gig tu dia orang tahulah tapi those yang tak pernah pergi gig. Ha. So salah satu caranya adalah follow Jennifer Thompson dekat social media sebab dia akan promote event-event <laughs> orang guys. <laughs> promote kat Jen. <aji>. I, I <laughs> rasa sebelum you buat apa-apa you buat list lah. You buat you <laughs> pergi social media, you buat list mana orang buat gig, And, and you can see yeah. because those places do all the time. Mm -hmm. I can even tell you, Kedah got space zero uh, zero eight uh, mm -hmm. eight and eight thousand. Then you've got uh, uh, Dream Project Hall IPO yes. or Lady Boss in IPO. Uh, some of those places I never been before, but because they promote Soundmaker Studio mm -hmm. in Penang, uh, everywhere has a gig house. So. Get to know the people yeah. if you have time to go out station and, and travel around and see with your favorite band mm. or how they do things by all means yes. travel yeah. out go see because that's the only way don't don't bila you nak tua baru you nak berfikir macam mana nak tua <laughs> it's not going to happen you have to go so and nak tua baru you nak fikir macam mana nak tua yes dia Maksud nak tour, lepas tu dia nak, mana nak tour? Mana-mana? Oh, okay, mana, okay, mana, okay, okay. Apa faham. nak <laughs> buat? Lah. Smart, kita kita nak tinggal dekat mana? Those bands that really wanted to tour, tidur dalam kereta pun ada. I <laughs> ingat tour as in T-U-A, tour as in aging. E T-O-U-R o -U -R <laughs> lah. Okay, faham, What faham. is tour in Bahasa Malaysia? Tua... Jelajah. Fua. Fua jelajah. <laughs> wow, jelajah. <laughs> <laughs> But it's true, yes. Uh, nak discover all these tempat senang je You follow your band You akan jumpa lah I mean Some people Kita ada juga um, Kita macam media-media independence Yang tolong promote All these event So you nak kenal Nak kenal organizer semua tu First you probably follow the event venue Sebab daripada situ You boleh nampak event apa yang selalu ada And then mungkin You akan nampak Oh artis ni Sebab biasanya event venue ni Dia akan Kat situ you boleh discover artis tu punya Handle ke Ataupun organizer tu punya handle And then you Start berkawan lah Nama pun social media kan So ber Bersosial yes. je dekat situ But Macam Kak Jen cakap tadi Wait saya agree Saya agree Sebab Memang orang dalam Saya, saya tak tahu mungkin Industri lain pun sama Tapi biasanya orang dalam Industri muzik ni Dia macam Muka garang and, Tapi kan Dia tak akan cerita kat engkau Apa benda yang kau patut buat Atau apa benda Unless kau buka mulut tanya. Nobody got timeline. How am I supposed to read your mind? I'm dulu yang go to one, actually to invest in, you'll be like, apa <laughs> hal ni? Adi, adi, <laughs> ni I didn't even ask anything. So, so is you need to ask. Yeah, lah. yeah, memang uh, trust me. Especially kalau musician tak kisahlah di independent ke tak independent ke. The moment ada orang tanya soalan, Dia akan bagi. kita akan happily cerita tau. Benda tu kita akan rasa macam, tak tahu mungkin sebab orang-orang music orang-orang seni ni kita akan bila ada orang tanya, kita seronok nak bercerita sebab kita rasa selama ni kita tak ada orang appreciate tapi the moment you all tanya, kita rasa macam oh ada orang appreciate. So kita akan sembang. Serius tak tipu, buka mulut and tanya soalan, itu adalah benda yang you will never know what kind of opportunities yang akan datang bila you berkawan ataupun you kenal dengan orang-orang dalam industri. Totally agree with this because kita pun start macam tu. Wan. Kita pun start macam tu. Uh, yeah. uh, uh, awak pun ada sifu-sifu uh -huh. awak yang awak like, hmm, can takut? I go and ask them? Uh -huh. Takut uh -huh. nak bagi. Uh, dulu pun I'm the same. I'm like, how in the world does this uh, does this mixer work ah? Uh? And then, uh, sorry to ask, but what does this thing do? So and then, oh, it's like this. Wah! So, uh, then suddenly yeah. I get the whole cheater. So. You're right. When you show appreciation for what somebody does, yes. straight away they will yeah. they will tell you. Betul. And you learn things. Huh? You learn. True, it. true. Rasanya mungkin sebatulah kok Kak Jendik, kena out dengan dunia Stupid question. Yeah, yeah. yeah. Because sometimes memang kita golden. ask stupid <laughs> question. <laughs> How long have you been using that, Kak Jend? Stupid question tu oh long time already because i uh, sebelum i kena marah I better <laughs> mengaku memang I, <laughs> I, <laughs> I, i mengaku i stupid first <laughs> <laughs> tak selayaknya itu alasan supaya tak kena marahlah yes <laughs> Aduh. nice <laughs> nice so yeah so hopefully orang uh, benefit lah especially such, kita tahu ramai yang orang apa ramai yang nak start buat band apa semua tapi they don't know how to start especially orang yang mungkin tak ada access to uh, band band yang Berada ataupun base dekat Klang Valley sebab kebanyakan soalan yang macam ni saya dapat bila orang yang macam kat luar, you know, macam kat, dekat Perak, kat Melaka. I oh, kan. have bands in the Klang Valley as well that asking this question. Ah, sure. Because it's, it's tough because Betul. you you don't know what to do. Hmm. You, you just left alone. Nobody want to talk to you. Yes. But you never talk to anybody. So like yeah. it, that that's the the story lah. Betul. You jangan nak start truck Struck sangat dengan whatever artist yang you suka ataupun indie band yang band yang disukai. Like seriously pergi je approach. Saya ada dua perkara yang agak penting. Just before are we supposed to close up? Yeah, I think so. The one perkara is buy a tuner and use it because I've come across too many bands that go on stage and dong dong ding ding dang dang dong dong. Uh, hello. It doesn't work that way. Eh? Just pakai, buy a tuner and use it. And if you have to share it, and please protect your tuner because that's the thing. Yang paling senang nak kena stolen. So yes, number uh, number one. Yes, kena curi Okay. Uh, the the second the, the second thing is. Jangan terperangkap dalam jerat rockstar, okey? Oh, yeah. yeah, yeah. So, uh, most of the times when you become a band, you get followers. Lima puluh orang yang akan duduk, mm. hey, I love you! Lima puluh orang is not enough. You need five thousand people, okey? Lima puluh orang is uh, considered your kawan-kawan, okey? Mm. So... Please do not ever think that you've made it when you've got 50 people that follow you all across uh, the universe. You need to abaikan them, love them very much because that's your core fan base. Yes. Tapi start looking for 500 more. If if they are your fans, ask them to bring every show. Bring duo orang baru. That's multi-level marketing, okay? <laughs> Make sure that they bring because out of the two people, one fellow hate you, one fellow love you. And then that fellow will become your, your uh, hardcore follower. So, you're constantly growing your fan base. Yes. Not the same 50 people yang menjerit nama you and buy you food. So, yeah guys. Yes. Now, that is a good advice. Walaupun saya tahu uh, banyak apa orang kata indie-indie band ke indie-indie artis ni dia paling tak boleh dengar benda-benda benda MLM ni. <laughs> But like it or not Like it or not I mean kalau you sekadar You ada kerja government ke You ada kerja apa ke Lepas tu Weekend you nak pergi perform Suka-suka then tak apa But if you're serious about your band Or your your craft And you nak grow Up to a point where You you punya karya boleh sustain You and your bandmates yeah. Then you have to Gear up your skills and my MLM is just is just yeah, a yeah, joke yeah. but it, it is kind of the same <laughs> lah because yeah. you're convincing people to love yeah, you it's okay it's marketing in a it's way marketing. yeah so Absolutely. like you or a business so, punya side bukanlah nak sungguh buat business tapi the, the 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 mindset business tu kena ada entrepreneurial punya mindset tu uh, hati indie mindset mainstream Yes. Yeah. yeah. Itu akan lagi power. Uy, yes. saya suka kat dia benda tu. Can I quote you? I know, want to make t-shirt. <laughs> oh, t-shirt! <laughs> kita punya merch yang terbaru ah, nanti. Ah, yelah, tu. He's joking. <laughs> But <laughs> if the t-shirt <laughs> comes out, support us. <laughs> <laughs> Alright guys Alright yes uh, Guys thank you so much Sebab dah dengar sampai uh, Ke hujung-hujung ni kita Maybe dah this one can Part two lah kot Yes Saya rasa All ada right. banyak lagi Sebenarnya yang kita tak cover Untuk this topic okay. uh, Guys kalau korang ada apa-apa Yang korang nak sampaikan Ataupun korang nak kita kupas Boleh komen di ruangan Comment uh, uh, Jangan lupa untuk follow Social media Belakang pentas Semua link kita dah letak Dekat uh, Ruangan description So kita akan jumpa uh, Oh by the way Mungkin ada yang tak tahu korang juga boleh dengar kita dekat Spotify. Oh yes. Yeah, so that's, that's easier when you're driving a car. Don't play YouTube when you're driving a car, you know. I know so many friends that play YouTube in the kereta, jangan. <laughs> Betul. I know. Yeah. <laughs> We know who. We know who. <laughs> okay, okay, guys, thank you so much. Kita jumpa minggu depan. Bye bye. bye.